Haino hai sikok belai akar manwi bai tong kwchang derajak Khowai Dolini lukurok waisiya wainiya waire wai Khowai Doli o jeti khwlaiwi sikok akarwi tongkha. Abo bai police siring siring tongmani police ni naimwthang naikanino twibo samung tisai tongkha. Hor wngkhe police ni naimwthang naikani kwrwino hwnwi mano. A phagono a sebono sikorokni dol khogwi kharwi tongo. Thanai horo bo haino juda liya. Horni jorao Khowai thana bai 15 kilometer hakchal Singisora package hatio kwrwngni phalnogo sikok habwi bebak manwi khwnwi khogwi tlang thangbaikha. Patimungo sawi mankha, Khowai Dokhin Singisora Gram Panchayat package hatio baniya khlainai Binay Krishna Debnath tei Taposh Acharji khoroknwino mudir phalno. Thangnai horo phalnogo baniya pai phal paiwi tala khakrubwi nogo thang paimani. Phiyaba phungaiwi nukphaikha phalnokni tala swbaijak. Phalnokphang nugwi phalnok bisingo habwi naikha, manwi khwnwi ubrum jabrum khlaijak khokjak. Khungni phalnogo 1 lakh ni slai phano kwbang rang morokni manwi khwnwi khokjakha hwnwi sawi mankha. Yagulo koktwma horjakha Khowai thanao. Khowai hatio eba Khowai Dolio obo hai khwlaiwi waire wai sikok hamono kitingwi phalnok rwui pai phalni baniya khlainairok tabuk wana kuthugo wanajak. Aboni bisingo se baniya hamya, baniya hamyani bisingo se sikok hamani khokjakmani. Haini bai tong kwchang tongwi manliya, tong kwchang thwi manliya. Khowai Dolini simi chengwi kwrwng kwrwng thaio, obo haino patimung nukjagwi tongo. Khowai Dolio Khowai thana simiya gana gini o tongo phari police bo. O phari police ni officer rok salbrumno bike kaui, malkhung kaui, helmet tei kagoj potro checking khlaiwi pailaiya horlaiya wngwi tonglaio. Yang hor wngkheno police ni naimwthang naikani kwrwino hwnwi mano. Sal kisani yagulo waire wai obo hai khe Khowai Dolio mwtai nogo sikok habo, phalnok rogo sikok habo, obo hai bai tong kwchang tongwi manliya, tong kwchang thwi manliya. Police ni naimwthang naikani twi swngmung tisai tongkha Khowai Dolini lukurok. গতকালকে রাত্রে আমার দোকান, মুদির দোকান, রাত্রেবেলা। কোন জায়গা এটা? এটা সিঙ্গিচড়া পেক্স বাজার, দক্ষিণ সিঙ্গিচড়া গ্রাম পঞ্চায়েতের, পঞ্চায়েত সংলগ্ন বাজার, পঞ্চায়েতেরই বাজার, পেক্স বাজার। এই বাজারে আমার স্থায়ী দোকান, এটা আমার নিজের ভিটা। আমি দুইটা দোকান, দুই দরজা ভাড়া আছে, দেখতেছেন। আর আমার এটার আমি দোকানদারি করি। রাত্রেবেলা কালকে সন্ধ্যার সময় আমরা যথারীতি দোকানদারি করার পরে রাত্রে দোকান যখন লাগায় যাই, 8টা, 8:30টার দিক দিয়ে গেলাম। আজকে সকালবেলা আমি দোকানে আইছি না, বাজারে গেছিলাম জিনিস আনার জন্য। তো বাজারে গেছি পরে এই পাশের দোকানদার আইছে, দোকান খোলার জন্য আয়া দেখতেছে সব মানে তালা এগুলো পড়ে রইছে এখানে, কড়া কাটটা সেরা। রাত্রেবেলা চোর তারা আয়া যে দোকান সম্পূর্ণরূপে একদম যা আছে মুদিমালের দোকান, যা যা জিনিস আছিল সব জিনিস। আনুমানিক কত টাকা মাল হইব? আনুমানিক 40,000 টাকার মতো মাল হইব আমার। পাশের দোকানটা কিসের? পাশের দোকানও মুদির দোকানই। তাইনও মুদির দোকানই করে। ওনার কতটুকু মাল হইব? ওনারও প্রায় এমনই 35-40 হাজার টাকার মাল হইব। সব মাল লইয়া গেছে। কয়টা দোকান হইছে টোটাল? দুইটা দোকান। কি নাম আপনার? আমার নাম বিনয় কৃষ্ণ দেবনাথ, বাবার নাম মৃত হরেন্দ্র দেবনাথ। আর পাশের দোকান? পাশের দোকানের নাম হইছে তাপস আচার্য, মৃত সুরেশ আচার্য বাবার নাম। থানাতে জানাইছেন নি? হ্যাঁ, থানাতে গিয়ে আইছি আমরা, থানাতে গিয়ে জিডি এন্ট্রি করে আইছি। আর অফিসে আইবো।